Video asina Riba, Yangliba, Mayamda Entertainment Oina Semjabani. Video asida atamna na Mayamda Singnaba, Karimnaba Lejade. Amadi, Political Kayadasu atamna Nangang Bisakpi Taujabanate. Masida Oiriba, Toriba, Ngangliba Kayasi Writer Majiwakani. Writer Haise Kanagi, Emungda Changaga, Hangaga, Ebanate. Writer Haibasidi Karino Kangdaba, Amada Semjabani. Kanagi Punsida Panabasu Yai. Kanagi Punsi Rolsu Manabasu Yai. Awabagi Wakanchab Manabalambi Singni. Ang kontrabay magiray pag sila'y abay ray siya sing naninhan na na sundok na bahot na riba ni apumba na panggal ni panggali. Kailan siya? Huye! Ito, taos eh. Wow. Ado ngarang nangipi phangni hai. Kari no khara tawsidana. Ngasidi tawgumse mathangda oina tawdase. Nataw yi kem tawnindraba. Tawninge. Yamna tawninge. Adubu karigino khangda. Tu yengo. Yengo tu. Ado ita nungai ta bakhalu no. Aidi itabu nungsidana oina bane. Ngarang pe phangbaduda nasadasu khara yauronggadra khanmuna haige banida. Sumeta kaidagi yaudem leibasu ngamo isada. Paisa singudi kai sakhe. Ita office tagi na yung yaudri phawadi paisa badaldu karisu mangda aigi pocket yaudna lai. Yung do yakrabadi hojiki fajakraba badaldu loira. Bra isoi na second du phadana pasu phara mangkane. Ado kamai tawrino haiba. Kaidawun migi sendoi piba lawsaluba hafta daily collection sing maigi research kaya mobile gi su isi gi sen gi amadi form fill up ningon tako gi popang kaya ahli singi ana bagi hira gili masida natana sakhungi mutpa yada banina khangaude kaya se kona basunate kona na basu hona bada aigi ni habada yawramge salary phangedo haido mangai harawo mata daitrabane yare to se Masi nupa oiba aikoigi punsini. Masigi awabase nupa oibatana khangani. Aikoigi awabase kharadi khangbiba fabani. Ado masasada di aingonda hairo. Marup amada haibado karigi ikaidono. Ikai badi. Ikai dadi. Marup to kone. Aigi mung phawada ikai bidani. Ni base. Nungan badagi nungdang phawbasida karim lite karisu yaude asumna lairibani thabak tawiye do mangai upai leite tanjaji de marup ama sa launa horan pisa laga tit itaw nungai bro kamdawri ida nungai ri salu gige no mo punse hoy ma sakre Sinita, sintiba haibasisu tawdo yadabani tawrisin. Asuk warabasida aina nungairi haibani. Moidi khangmanati. Kain khalu na seta nupa akoigi punsi je singatani.